Hola a todos, bienvenidos al canal un día más. Yo soy Lara y hoy os traigo un unboxing de un portafondos. Bueno, pues como veis estoy aquí acompañada y es que el paquete me ha llegado esta mañana y está como loco intentando entrar en la caja, entonces está deseando que termine de grabar y que le dé la caja ya. Bueno, pues este unboxing es un portafondos que ahora veremos. Lo he pedido por Amazon, ahora os dejaré en la cajita de descripción el link por si lo queréis comprar. Y bueno, resulta que es que yo este fondo le tengo colgado en la pared. Entonces me ha salido ahora una sesión que me han pedido en la cual necesito un fondo y no tenía forma de sujetarlo. Entonces me hacía falta ya un portafondos sí o sí. Así que bueno, vamos allá. Bueno, pues vamos a abrir la segunda caja, que ya es donde espero que esté el contenido. Dentro de la caja estaba esto y bueno, la funda está muy bien porque simplemente va con velcro, abrimos y ya está. Aquí hay otro velcro y ya tenemos aquí todos los materiales. Todos con sus respectivas funditas y ya está. La funda está muy bien. Bueno, pues lo voy a montar a una altura bajita para tampoco subirlo demasiado, pero así por lo menos lo pruebo y vemos un poco cómo es. Bueno, pues he montado solo un pie, digamos, porque son 4 barras de casi medio metro más o menos, entonces no tengo espacio en casa. Pero bueno, para que veáis un poco el enganche y cómo es el trípode, el otro es exactamente igual y es que no me da. Entonces, bueno, para que os hagáis una idea, pues más o menos le he dejado ahí sujeto y quedaría así, mucho más alto, lógicamente, y con el fondo colgando. Bueno, pues esto es todo por hoy. Perdonad que no os lo haya podido enseñar bien montado, pero es que no tengo espacio. Precisamente para eso lo he comprado, para poder llevarme el fondo a exteriores y hacer cosas fuera. El día que haga la sesión de fotos y lo monte bien con el fondo y todo, haré fotos para que lo podáis ver. Y nada, lo que os he dicho, os dejo en la cajita de descripción el link de exactamente el que yo he comprado, que os digo, según las facturas, pues este eran de 38,99. Los hay de muchos precios, los hay superiores. Había uno en Amazon de 18 euros que la gente por los comentarios decía que bueno, hasta 10 kilos la tela aguantaba. Pero bueno, como a mí me tardaba mucho en llegar, decidí pedir este que me llegaba en menos de una semana. Y la verdad es que por lo que he visto estoy bastante contenta. Tendré que probarlo bien montado. Y lo que os he dicho, os haré alguna fotillo y os la dejo por Instagram o en algún lado. Espero que os haya gustado, que os sirva para algo. Si estabais buscando portafondos, pues es una opción. Y nos vemos en el próximo vídeo.